Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok seveceğinizi düşündüğüm harika bir çanta modeli hazırladım. Örmesi çok keyifli, güzel modellerden bir tanesi olacak. Bir tık sizi zorlayacak modellerden biri. Onu baştan söyleyeyim. İlk defa örecek arkadaşlarım zorlanabilirler. Çantamızda kağıt ip kullanacağız. Ama sadece kağıt ip değil, dilediğiniz her türlü iple de olur bu çanta modeli. Çift renk kullanacağız. Bizim ana rengimiz şu görmüş olduğunuz hasır rengi. Siyah rengi aralarda kullanacağız. O yüzden siyah renk ipten 100 gram kadar yeterli olacak ama ana renkten daha fazla kullanacağız. Şu an çantayı ilk defa örüyorum. Kafamda tasarladığım bir model. İlk defa örüyorum. O yüzden tam olarak ne kadar ip gideceğini bilmiyorum. Çantayı ördükçe videonun içerisinde kaç gram ip gittiğini size ölçüp yine söylüyor olacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Instagram sayfamda kanalımla aynı isimde arkadaşlar. Aysha Hobby Instagram sayfa ismim. Oradan da beni takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. 3,5 milimlik tığ ile örüyorum. Siz ipinizin kalınlık, incelik durumuna göre de tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi çantamızı örmeye başlayalım. Önce zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Zincirlerimizi sıkı sıkı çekmiyoruz. Biraz elimizi gevşek tutuyoruz başlangıç zincirlerimizde. İlk çektiğim zincir düğüm niteliğindedir. Bunu saymıyorum. Bundan sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çekiyoruz. 13 zincirimizi çektikten sonra sık iğne örmeye başlayacağız. Ancak zincirlerimizin direkt içlerine batmayacağız. Şöyle çevireceğiz zincirlerimizi. Arka noktalarındaki şu orta kısımdaki ilmeklere batacağız. Yan tuttuğumuzda zaten bakın timsah sırtı gibi görünüyor. Şu ilmeklere batacağız arkadaşlar. İlk zincirimizi örmeden atlıyoruz. İkinci zincirimizin arka dediğim gibi zinciri çevirdim. Şu ortadaki ilmeklerine batıyorum ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Sıra sonuna kadar her zincire birer tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Sık iğneden oluşan dikdörtgen bir taban öreceğiz önce. ...13 tane zincir çektik. İlk zinciri örmeden atladık. 12 zincirimiz kaldı. Her birine birer tane sık iğne yaptık. Yani 12 tane sık iğnemiz var. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şimdi bu 12 sık iğneyi tabanımın uzunluğu ne kadar olsun istiyorsam o kadar öreceğim. Her sırada sıra bittiğinde bir tane zincir çekerek döneceğim. Bakın sonuncuya da battım. Sık iğnemi yaptım. Yine 12 tane sık iğnem. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve tekrar örmeye başlıyorum. Bu şekilde örelim. Sonra beraber kaç sıra örmüşüz, ölçüsü ne olmuş ona bakalım. Arkadaşlar bakın tabanımı ördüm. Şimdi sayalım önce kaç sıra örmüşüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 45 sıra örmüşüm arkadaşlar. 45 sıra ördüğümde tabanımın ölçüsü ne oldu? Ona bakalım. 29 uzunluğu var. 29 santim. 8 santim de genişliği var. Şimdi etrafını bir sıra sık iğne döneceğiz. Hemen sık iğne dönmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane zincir çekiyoruz ve uzun tabanımızın uzun kenarına devam ediyoruz. Yani böyle dönüp kısa kenara değil,
uzun kenara direkt devam ediyoruz. Bir zincir çektik. Her sıramıza birer kere batıp sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi yapıyorken dikkat etmemiz gereken nokta sıralarımızı atlamamak. Mutlaka her sıraya bir tane sık iğne yapmış olmamız gerekiyor. Tabanınızı ütüleyin arkadaşlar modeli kurmadan önce. Ütüledikten sonra modeli kurmaya başlayalım. Etrafını bir sıra sık iğne geçtiğimizde taban ölçümüzde minik de olsa bir fark olacak. O yüzden bu sık iğne sırasından sonra ben size tekrar ölçüp ölçüyü göstereceğim. İpiniz ince olabilir ya da daha kalın olabilir. Benim çektiğim sayılarda, zincir sayısında aynı ölçüyü vermeyebilir. O yüzden bu noktada dikkat etmeniz gereken kısımsa ölçüye göre yapın. Yani örnek veriyorum, ben 12 tane sık iğnelik zincirde 12 tane sık iğnede 8 santimlik bir genişlik elde ettim. Siz daha az elde ediyorsunuz. O zaman zincir sayınızı arttırın 8 santime ulaşana kadar. Diğer türlü çantanız küçük olur. Ya da daha fazlaysa büyük olur. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi son zincirime batıyorum. Buraya 1, aynı yere 2 ve 3. Sondaki sırama 3 tane sık iğne yaparak dönüşü sağlamış oluyorum. Dönüşlerde sadece bu sıraya özel, yani tabana özel, model kısmında asla arttırma yapmayacağız. Sadece tabanın etrafını sık iğne dönüyorken dönüşlerimiz rahat olsun, kasma yapmasın diye köşelerde arttırmalar yapıyoruz. Bakın ortalardaki sık iğnelerde direkt birer tane sık iğne yapıyorum ve yine köşeye geliyorum. Son sık iğneye 1, 2, 3 yaptım ve döndüm. Şimdi yine her sıraya birer tane sık iğne yaparak diğer köşeye kadar ilerliyorum. Evet, burada da sıra sonuna geldim. Köşeye 3 tane sık iğnemi yaparak yine dönüşü sağlamış oluyorum. Daha sonra aralardaki sık iğnelerime birer tane sık iğne yaparak başladığım yere geleceğim. Orada da yine arttırmamı yapıp tabanı tamamen bitirmiş olacağım. Bakın arkadaşlar, sıramın sonu. Şurası benim başladığım yerdi. Buraya bir tane sık iğne yaparak başlamıştım. Buraya da köşeyi tamamlamam gerekiyor. O yüzden 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu köşeyi de 3 tane sık iğneye tamamlamış oluyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yaparak sıramı kapatıyorum. Şimdi tabanımız hazır. Ölçüp size ölçüsü ne kadar oldu onu da göstereyim hemen. Bakın tabanımızın uzunluğu 30 santime ulaştı. Eni de arkadaşlar 9 santime ulaştı. 30'a 9 santimlik bir taban oldu. Şimdi modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi modelimizde arkadaşlar bir sıra sık iğne sırası, bir sıra trabzan sırası var.
Şimdi biz tabanımızı etrafını bir sıra sık iğne yaptık. Bu tabana ait bir sıra sık iğneydi. Şimdi modele geçiyoruz. Modelin ilk sırası sık iğne sırası olacak. Bir sıra sık iğne yapacağız. Artık arttırma yok arkadaşlar. Köşelerde kesinlikle arttırma yapmayacağız. Modelle arttırma işlemimiz olmayacak. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi bir sıra sık iğne yapacağım. Normalde çantanın sık iğne sıralarını siyah renk iple yapacağım. Ama bu başlangıç sıram, yani ilk sıram, direkt tabandan sonra hemen siyaha geçip keskin bir geçiş olsun istemiyorum. O yüzden bu sırada ana renkle öreceğim. Ama bundan sonraki sıralarda sık iğne sıramı siyah renk yapacağım. Şimdi sık iğnelerimizi direkt böyle tamamen tepe noktalarına batarak yapmayacağız. Sadece arka kanatlarına, bakın şu görmüş olduğunuz, sadece arka kanatlarına batarak yapacağız. Bu işlem de bu sıraya mahsus bir işlem. Tabanla gövde arasında bir ayrım olsun diye yapacağız. Diğer sıralarda, diğer sık iğne sıralarında böyle bir şey yapmayacağız. Sadece bu sıraya özel sık iğnelerin arka kanatlarına batarak sık iğne yapıyoruz. Bakın tamamına batmıyorum. Sadece arka kanatlarına batıyorum. Tabanın bütün bir etrafını böyle bu şekilde bir sıra sık iğne dönüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir çizgi görüntüsü oluşuyor. Tabanla gövde arasında bir ayrım olduğunu belli etmiş oluyoruz. Bakın başladığım yerden örerek devam ettim. Köşe noktasını göstermek istiyorum. Dediğim gibi artık arttırma yok. O yüzden köşe noktalarında da yine sık iğnelerin sadece arka kanatlarına batıp birer tane sık iğne yapıyorum. Ekstra bir işlem yapmıyorum. Bu kısmı da görün istedim arkadaşlar. Bu model ilk defa örgü örecek ya da ilk defa çanta örecek ya da ilk defa, en önemli noktası, kağıt iple çalışacak arkadaşlarımız için zor gelebilir. Biraz elinizi yoracak modellerden bir tanesidir. Ben bu modelden ilk YouTube kanalına başladığımda yaklaşık 7 yıl kadar önce, sanırsam hala kanalımda var, portföy çanta örmüştüm. Çok güzel olmuştu. Şimdi çok güzel bir omuz çantası öreceğiz. Ve bu sefer çift renk yapacağız. Ayrı bir hava katmış olacağız çantaya. Bakın köşeleri gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadan, size tarif ettiğim gibi sadece arka kanatlarına batarak geçtim. Şimdi etrafını tamamen sık iğne yapalım. Başladığımız noktada beraber sıramızı kapatıp bir sonraki sıraya geçelim. Evet, sıra sonuna kadar arkadaşlar bakın tabanın bütün etrafını döndüm ve sık iğnelerimi yaptım. Şu görmüş olduğunuz bir ilmek değil. Bunu karıştırarak sık iğne zannedip batmayın. Bu bir önceki sırada ilmek kaydırmadan oluşan bir ilmek. Buna basarsanız ilmek arttırmış olursunuz. O zaman da modeliniz tam denk düşmez. Bu modeli kurmanız için tüm ilmeklerinizin sayısının çift olması gerekiyor. Şimdi bakın sonuncuyu yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani yine ilmek kaydırma yaparak sıramı kapattım. Şimdi 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bu sırada ise trabzan yapacağım. Tığıma ip doluyorum. İkili trabzan yapacağım. Bilmeyen arkadaşlar için ikili trabzanı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Tığıma ip doladım. Sık iğneme battım. İp aldım ve çıkardım. 3 tane ilmek var bakın tığda. Tığıma ip alıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. 2 ilmek kalıyor. Tığ ip alıyorum.
Daha sonra diğer 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Bunu 2 defa ilmeklerimizi tığdan çıkardığımız bu işleme ikili trabzan diyoruz. Bunu hiç örgü örmemiş ya da ilk defa örecek arkadaşlar için böyle detaylı bir şekilde anlatmış olayım. Bütün sık iğnelerime bu sefer bakın sadece arka kanatları değil, tamamına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir sıra ikili trabzan yapacağım. Bir sıra sık iğne yapacağım. Bu benim ikili trabzan sıram. Bu sırada daha modelin aşamaları yeni başladığı için, yani tabanın üzerine yeni çıktığımız için direkt trabzan olarak yapıyoruz ama bir sonraki sıralarda trabzanlarda bir farklılık olacak tabii ki. Şimdi arttırma azaltma yapmadan ilmeklerimiz yine aynı sayıda olacak kalacak şekilde sayın mutlaka her sırada ilmeklerinizi. Her sık iğnenize birer kere batıp ikili trabzan yapıyoruz. Yapalım. Sonra dediğim gibi sırayı yine birlikte kapatalım ve bir sonraki sıraya beraber çıkalım. Evet. Trabzan sıramı ördüm ve sona geldim. Şimdi son trabzanımı yaptım. İlk yaptığım 2 tane zincirin değil, ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yaparak sırayı kapatıyorum. Şimdi siyah renk ipe geçeceğim. Dediğim gibi bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan sırası. Şu an sık iğne sırasındayım. Bu sık iğne sıramı siyah renkle öreceğim. Bundan sonraki sık iğne sıralarımın hepsini siyah renkle öreceğim. İpimi aldım. Şu an tığda bekleyen bir ilmeğim var. O ilmeğin içinden geçirdim. Ana rengim yani hasır rengim bekleyecek. Çünkü diğer sırada yine kullanacağım onu. O yüzden o bekleyecek. Şimdi her trabzana batıp sık iğne yapacağım. İlk trabzanıma batıyorum. Bakın şu küçük parça ipi de alıyorum. Bunu da örgünün içinde örerek gizleyeceğim. Battım ilk trabzanıma, sık iğne yaptım. Bir sonraki trabzana sık iğne. Trabzanların tamamına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu sırada ekstradan bir işlem yok. Tek yaptığım şey her trabzana batıp bir tane sık iğne yapmak. Bakın görmüş olduğunuz gibi küçük parçayı da dediğim gibi sık iğnenin arasında bu şekilde örerek gizlemiş oluyorum. İp kalıntıları da kalmamış oluyor. Şimdi bu şekilde tabanımızın tamamını sık iğne dönelim. Daha sonra sıramızı yine birlikte kapatalım ve bir sonraki sıramıza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim. Şimdi en son sık iğnemi yaptım. Sıramı kapatacağım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ipi burada kesiyorum. Şimdi sık iğne sıram bitti. Bu kesmiş olduğum parça ipi şöyle bir iki tane sık iğnenin içinden geçireceğim. Örgünün içinde kaybolacak. Şimdi tekrar trabzan sırası. Bu kısım önemli. Burada dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Ben elimden geldiğince ayrıntılı da anlatmaya çalışacağım. Ama takıldığınız yer olursa videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi hasır renk iple devam ediyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Tığıma ipimi alıp battığım yerden çıkarıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Daha sonra tığıma ip doluyorum. Şimdi trabzanımı yapmaya başlayacağım. Sık iğnenin tepesine batmıyorum. Bu sık iğnenin direkt altındaki trabzanın sağ boşluğundan tığım batırıyorum
sol boşluğundan çıkarıyorum. Yani trabzanı tığın üstüne alıyorum. Daha sonra tığıma ip alıyorum. Olduğum yerden iple birlikte çıkıyorum ve ilmeklerimi biraz uzatıyorum. Tığıma ip alıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Tığıma ip alıyorum. Daha sonra diğer 2 ilmeği. Bu şekilde ikili trabzan yapmış oluyorum. Daha sonra tığıma ip doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin, bakın az önce bu sık iğneye batmadım, altındaki trabzana battım. O yüzden bu sık iğneye tekrar geri batmayacağım. O kalacak. Onun değil, altındaki ilmeği kullandık zaten. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tepe noktasına batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu modelle bir tane trabzana, bir alt sıradaki trabzana batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane sık iğneye batarak ikili trabzan yapıyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Birkaç kere tekrar edeceğiz birlikte, iyice anlaşılsın diye. Tığa ip doluyorum. Sıradaki sık iğnenin kendisine değil, altındaki ikili trabzana sağ boşluğundan batırıp sol boşluğumdan tığımı çıkararak trabzanın üstüne alıyorum. Tığımın üstüne almış oluyorum. Tığıma ip aldım. Olduğum yerden iple beraber çıkıyorum. İlmeklerimi biraz uzatıyorum. Tığıma ip alıyorum. Önce ilk 2 ilmeğimi tığdan çıkarıyorum. Tığıma ip alıyorum. Daha sonra diğer 2 ilmeğimi. Tığa ip doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin direkt tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Sık iğnelerin tepesine battığımız ikili trabzanlara kısa trabzan diyelim. Bir alt sıradaki trabzanlara batarak yaptığımız ikili trabzanlara da uzun trabzan diyelim. Şimdi uzun trabzan yapacağız bir kere daha. Tığa ip doluyorum. Sık iğnenin kendisine değil, hemen altındaki trabzana. Sık iğnenin kendisi değil, hemen altındaki trabzana batıyorum. Sağından, solundan çıkarıyorum. Tığıma ip alıyorum. Olduğum yerden çıkıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Daha sonra diğer 2 ilmeği. Tığa ip doluyorum. Şimdi kısa ikili trabzan yapacağım. Yani sık iğnenin tepesine batıyorum. Bakın bu parça ipi de şöyle alıyorum. Örgünün içine iyice dahil olsun, yok olsun diye. Sık iğnenin tepesine battım, ilmek alıp çıkardım. Önce ilk 2 ilmeği, sonra diğer 2 ilmeği çıkararak sık iğneye yaptığım trabzanımı, kısa trabzan dediğim trabzanımı oluşturmuş oluyorum. Tığa ip doladım. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. Sık iğnenin kendisine değil, altındaki trabzana batıyorum. Bakın sağından batıp solundan çıkarıyorum. Şöyle göstereyim. Sağ boşluğundan batıp sol boşluğundan çıkarıyorum. Tığıma ip alıyorum. İple beraber olduğum yerden tığ çıkarıyorum. İlmekleri biraz uzatıyorum. 3 tane ilmek var. Tığ ip aldım. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Daha sonra diğer 2 ilmeği. Bakın. Bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa, bir uzun yaptık. Şimdi yine kısa yapacağım. Yani tığa ip dolayacağım. Sık iğnenin direkt tepesine batıp ikili trabzan yapacağım. Bu sıra hep bu şekilde arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar ede bütün bir tabanı döneceğiz ve sıramızı tamamlayacağız. Bundan sonraki trabzan sıralarında bu işlemleri yapıyor olacağız. Sık iğne sıraları aynı, sabit bir şekilde siyah renkli sık iğne sırası yapacağız. Trabzan sıraları da aynı. Şu an yaptığımız gibi de trabzan sıraları yapacağız. Ben şimdi başladığım şekilde devam edip sona geliyorum. Sırayı beraber kapatıp bir sonraki sıraya beraber geçeceğiz. Evet, şimdi burada da sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Son trabzanı yaptım. Şimdi sıramı kapatıyorken ilk yaptığım 2 tane zincirin değil, trabzanın tepesine batıyorum.
İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipi burada kesiyorum. Ve siyah renk iple yaptığım gibi trabzanların aralarından şöyle ipi geçiriyorum. Birkaç trabzandan. Örgünün içinde yine bu ipim siyah renk ipte olduğu gibi gizlenmiş olacak. Şimdi tekrar siyah renk ipi alıyorum. Bu sıra sık iğne sırası. Bir sıra trabzan sırası yapıyoruz. Bir sıra sık iğne. Bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. İpimi alıyorum. Battığım yerden çıkarıyorum. Bir tane zincir çekip ipi buraya önce sabitliyorum. Aynı trabzana tekrar batıp sık iğne yapıyorum. Her trabzan tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Bütün sık iğne sıraları bu şekilde aynı arkadaşlar. Hep bu şekilde başlayacağız sık iğne sıralarımıza. İlmek atlamamaya dikkat edeceğiz. Aynı ilmeğe birkaç kere batmamaya dikkat edeceğiz. Yani ilmek sayılarımız her sırada aynı olsun. Dikkat edelim, sayalım ilmeklerimizi ki çantamızın formu düzgün çıksın. Şimdi bizim modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Aynı işlemleri sürekli tekrar edeceğiz. Bir sıra sık iğne sırası, bir sıra trabzan sırası şeklinde yapıp çantamızın yüksekliği ne kadar olsun istiyorsak o kadar öreceğiz. Ben şimdi sık iğne sırasını bitireyim. Sonra size yine trabzan sırasını anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda sık iğne sıramı bitiriyorum. Son sık iğnemi yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum. Üstüne bir tane de zincir çekip ipi kesiyorum. Şimdi tekrar trabzan sırasına geçiyorum. Ana rengi alıyorum. Yani hasır renk ipimi alıyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. İpimi alıp battığım yerden çıkarıyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi ipi buraya sabitlemiş oldum. Şimdi tekrar trabzan yapacağız. Bu ve bundan sonraki sıralarda dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Bu yaptığımız iki tane zincir trabzan olarak sayılmıyor arkadaşlar. Onun haricinde trabzanları yapıyorken bir tane kısa, bir tane uzun, bir tane kısa, bir tane uzun yapıyoruz biliyorsunuz. Ama sıraya başlıyorken bir alt sıradaki, yani ilk sık iğnemizin hemen altındaki trabzanın uzun mu kısa mı olduğuna bakıyoruz. Çünkü modelimizde uzun trabzanın üstüne kısa trabzan denk gelecek. Kısa trabzanın üzerine uzun trabzan denk gelecek. Hemen yapalım birlikte. Tığımıza ip doluyoruz. Bakın bu sık iğnemin, yani ilk sık iğnemin hemen altındaki trabzan uzun trabzan. O yüzden ben buraya kısa trabzan yapacağım. Yani tığa ip dolayacağım. Sık iğneye batıp ikili trabzan yapacağım. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzansa kısa trabzan. Tığa ip doladım. Buna uzun trabzan yapacağım. Yani trabzanın sağından tığımı geçirip solundan çıkararak ikili trabzanımı yapacağım. Bir tane sık iğne tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnenin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Bu şekilde sıralamamı devam ettireceğim. Bir tane sık iğne tepesine ikili trabzan, sonraki sık iğnenin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Şimdi birkaç kere öreyim. Modelin de nasıl göründüğünü şimdi daha net gösterebileceğim size.
Evet, şimdi gösterebilirim. Bakın, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Ve dediğim gibi bakın, uzun trabzanın üstüne kısa trabzan denk geldi. Kısa trabzanın üstüne uzun trabzan denk geldi. Başlarken dikkat ediyorsunuz. Ondan sonrası zaten kısa yaptıysanız kısa uzun kısa uzun devam ediyorsunuz. Uzun başladıysanız uzun kısa uzun kısa devam ediyorsunuz. Tek yaptığınız işlem bu. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Sonra bir sırada sık iğnemizi yapalım. Sonra bir kere daha göstereyim trabzanı. Ondan sonrasını zaten kendiniz örebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bakın yine trabzan sıramı bitiriyorum. Son trabzanımı yaptım. İlk yaptığım zincirin değil, trabzanın tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani yine her zaman olduğu gibi ilmek kaydırmayla sıramı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi sıra tekrar sık iğne sırasında. Evet, şimdi sık iğne sıramızı yapacağız arkadaşlar. Her seferinde ipimi kesiyorum, yürütmedim. Yürütmeyi denedim. O zaman şu kısımda diğer tarafa göre daha böyle çökme oldu. O görüntü hoşuma gitmediği için ipi keserek örgüyü devam ettiriyorum. Bu şekilde daha güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği, bakın tekrar göstereyim. Trabzana battım, ip aldım. Ya da daha kolay olsun şöyle yapalım. Önce bir tane zincir çekip ilmek oluşturdum. Trabzan zaten batmıştım. Oluşturduğum ilmeği trabzandan çıkardım. Bir tane zincir çektim. İpi buraya sabitledim. Aynı trabzana tekrar battım ve bir tane sık iğne yaptım. Her trabzana batıp birer tane sık iğne yapıyorum. Bu sıram bittiğinde tekrar trabzan sırası yapacağım. Son kez trabzan sırasını nasıl yapıyorum bir kere daha göstereceğim. Şimdi ben sık iğne sıramı bitireyim. Bu sırada çünkü ekstradan göstereceğim bir işlem yok. Sadece biliyorsunuz trabzanlara batıp sık iğne yapıyoruz. Sık iğne sıramı bitireyim. Sonrasını bir kere daha göstereyim size. Evet, sık iğne sıramı bitirdim. Şimdi trabzan sırasını yapabiliriz. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Bir zincir çekip ilmek oluşturuyorum. Battığım yerden ilmeğimi çıkarıyorum. Üstüne bir ve iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bu sık iğnemin altındaki trabzan, bakın kısa trabzan. O yüzden uzun trabzanla başlayacağım. Tığıma ip doladım. Sık iğnenin kendisine değil, aşağıdaki trabzanın kendisine batacağım. Ama başlarken iki tane zincir çekiyoruz biliyorsunuz. O yüzden şöyle ikili bir görüntüsü var. Trabzanın sadece kendisine değil, zincir dahil tamamına şöyle batacağım ki boşluk görüntüsü, arkada ekstradan bir şey görünmesin. Tığa ip doladım. Bakın bu tarafta zincir, burada trabzan var. Zincirin sağ tarafına batırıyorum. Trabzanın solundan tığı çıkarıyorum. Yani normal trabzanı aldığım gibi alıyorum. Sadece zinciri arkada bırakmıyorum. Onu da dahil etmiş oluyorum. Battım. İp aldım, çıkardım. 3 ilmeğim var. Önce ilk ikisi, sonra diğer ikisi. İlmeklerimi çıkartıyorum ve trabzan sırama başlamış oluyorum. Sonraki sık iğnemin tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonraki sık iğnenin kendisine değil, aşağısındaki trabzana batıyorum. Pardon, şurada sık iğne dedim galiba. Trabzan yapıyorum. İkili trabzan her zaman.
Bir sonraki sık iğnenin kendisine değil, aşağısındaki trabzanı sağından girip solundan çıkarıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğneye değil, onun hemen altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Yani yine aynı şeyleri tekrar ederek bu sırayı da örmüş oluyorum. Bakın bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bundan sonraki sıraları dediğim gibi kendiniz yapabileceksiniz. Tek yaptığımız şey siyah renk iple bir sıra sık iğne yapıyoruz. Ana rengimizle trabzan sırası yapıyoruz. Trabzan sırasında bir tane sık iğnenin tepesine batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane de bir alt sıradaki trabzanın kendisine batarak ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıçlarda dikkat etmemiz gereken nokta, mesela şu anki ilk trabzanım uzun trabzan. Bundan sonraki trabzan sırasında sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan yaparak başlayacağım. Şuradan sayacak olursak bakın, uzun trabzan vardı. Onun üstüne gelen trabzan kısa oldu. Yani sık iğnenin tepesine batarak oluşturduğumuz trabzan oldu. Şimdiki sırada ise bu kısa trabzan olduğu için trabzana batarak oluşturduğumuz uzun trabzan yapmış olduk. Zaten şöyle baktığınızda net belli oluyor. Uzun trabzanların altına kısa trabzanlar denk geliyor. Kısa trabzanların altına uzun trabzanlar denk gelmiş oluyor ki şu görüntü ortaya çıksın. Onun haricinde az önce yaptığım gibi başlarken uzun trabzanla başladığınız sıralarda şu iki tane zinciri atlayarak başlamıyorsunuz. Zincir dahil trabzanı alarak başlıyorsunuz ki şurada bir ek görüntü oluşmasın, bir bütünlük sağlanabilsin diye. Şimdi bu şekilde istediğimiz yüksekliğe gelene kadar örelim. Sonra beraber omuz askı kısımlarının ayrımlarını yapıp askılarını yapalım. Arkadaşlar bakın ben ördüm. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir çanta oluyor. Şimdi kaç sıra örmüşüz bir bakalım. İlk yapmış olduğumuz trabzan sırası ve sık iğne sırası vardı biliyorsunuz. Sık iğne sırasından saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, siyah sık iğneleri de sayıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tam 30 sıra örmüşüm. Peki 30 sıra ördüğümde ölçüsü ne oldu? Bu taban için ayırdığımız şu çizgi işareti vardı ya, o kısımdan itibaren ölçüyorum sizler için. Şu anda 23,5 santimlik uzunluğu var. İpler içinde, onları çıkarayım. Bir de enini ölçüp göstereyim size. Eni de şu anda zaten bu değişmez. 38 santimlikte bir eni var. Şimdi artık askı ayrımlarına geldik. Askılarını ayıracağız. Askı ayrımlarımız için bakın çantam bu şekilde hizalıyorum çantamı. Yanlarına, sağ yan tarafına ve sol yan tarafına ilmek belirleyicimi takıyorum. Yani iğnelerimi takıyorum. Bu iğneleri taktığım sık iğneler hariç ortada kalan kaç tane sık iğnem var sayıyorum. Benim 59 tane sık iğnem kaldı. Aynı şekilde arka tarafta da eşit olması gerekiyor. Burada da iğneleri taktığım sık iğneler hariç 59 tane sık iğnem kaldı. 59 önde, 59 arkada
ayırmış oldum. Daha sonra 59 tane sık iğnenin orta noktasını da yine taktım. Sağlı ve sollu omuz için çıkışlar yapacağız. Ortası derken 29 sağda, 29 solda sık iğnem kalıyor. 30. sık iğne. Buradan saydığımda 30. Buradan başlayıp saydığımda da 30. Ortadaki sık iğne, 30. sık iğneye de iğnemi taktım. Arka tarafta da aynı şekilde 29 sağda bıraktım. 29 solda bıraktım. Ortadakine iğnemi taktım. Dediğim gibi kenarda taktığım sık iğneleri, şu 2 tane sık iğneyi kesinlikle sayıya dahil etmedim. Şimdi bu şekilde ayırdıktan sonra yanlardan örmeye başlayacağız. Şu 29 tane sık iğneyi örmeye başlayacağız. Yavaş yavaş azaltarak yukarıya çıkışlar yapacağız. Şimdi o kısmı beraber yapalım. Son trabzan sırasını, sık iğne sırasını bitirmişim. Trabzan sırasıyla başlamam gerekiyor. İğneyi taktığım yerde yanındaki sık iğneye batıyorum. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekip ilmek oluşturuyorum. Battığım yerden çıkıyorum. Üstüne 1-2 tane zincir çekiyorum. Bu çekmiş olduğum 2 tane zincirin hemen, yani bu sık iğnenin hemen altındaki trabzan, görmüş olduğunuz gibi kısa bir trabzan. Biliyorsunuz çektiğimiz zincirleri trabzan olarak saymıyorduk. Yine aynı şekilde saymayacağım. Tığıma ip dolayacağım. Hemen trabzanıma batıp ikili trabzanımı yapacağım. Daha sonraki sık iğnemin altındaki trabzanım uzun, yani bunun da tepesine batıp ikili trabzan yapacağım. Şu altta görünen 2 tane zincir az önce ördüğüm gövde kısmının sıra başına çektiğim 2 zincir. Bunu trabzan olarak saymadığım için hiç dikkate almadım. Sık iğnenin altındaki trabzanı dikkate alarak işlem yaptım. Tığıma ip doladım. Sonrakine yine uzun, yani trabzana batarak, bir sonraki sık iğneye batarak ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batarak ikili trabzan. Sonraki sık iğnemin tepesine batarak ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani iğneyi taktığım sık iğnenin bir önceki sık iğneye kadar örüp geliyorum. Evet, bakın sonuncuya geldim. Sonuncu sık iğnemin altındaki trabzana batıp uzun trabzanımı yaptım. Şimdi buraya kadar bakın, ortada bıraktığım, iğne taktığım sık iğne kalacak. Ona işlem yapmayacağım. Bu şekilde ördüm. Bir sırada şimdi sık iğne yapmam gerekiyor. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi burada kesiyorum. Daha sonra bu ipi her zaman olduğu gibi trabzanların içinden şu şekilde yürütüyorum. Sık iğnemi ördüğümde bu ipi de örmüş olacağım ve gizlenmiş olacak. Şimdi siyah renk ipimi alıyorum. İlk trabzanıma, bakın ilk çektiğim 2 zincire değil, ilk trabzanıma batıyorum. Siyah ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekip önce bir ilmek oluşturuyorum. Battığım yerden çıkıyorum. Bir zincir çekip buraya sabitliyorum. Aynı trabzana batıp sık iğne, sonraki trabzanlara batıp birer tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar her trabzanıma birer tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir tane zincir çektim ve bu ipimi de kestim.
aynı şekilde sık iğneler arasında şöyle ipimi yürüttüm. Bir sonraki sırama geldim. Bir sonraki sıram yine trabzan sırası. Bundan sonraki her trabzan sırasında azaltmalar yapacağım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekip önce ilmeğimi oluşturuyorum. Daha sonra battığım yerden çıkarıyorum bu ilmeği. 1 ve 2 zincir çekiyorum. Şimdi bakın bir alt sıradaki trabzanım uzun bir trabzan. Yani bu sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan yapmam gerekiyor. Tığıma ip doladım. Sık iğnenin 2 zincir çektiğim sık iğnenin yani aynı sık iğnenin tepesine battım. İp aldım ve çıkardım. Tığımda 3 ilmek var. Tığıma ip aldım. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalan ilmekleri bekleteceğim çünkü azaltma yapmam gerekiyor. Tığıma ip doladım. Bir sonraki sık iğnenin altındaki trabzana battım. İp aldım, çıkardım. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkardım. Şu an tığımda 3 ilmek var. Tığıma ip alıp 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkardım. Yani 2 tane trabzanı aynı anda örerek azaltma yapmış oldum. Şimdi sonrasına aynı şekilde düz bir şekilde yani azaltma yapmadan devam edeceğim. Sıra sonunda yine azaltma yapacağım. Bir sonraki sık iğnem tepesine batıp ikili trabzan. Ondan sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Aynı şekilde sıralamamı tekrar ederek sıramın sonuna kadar geleceğim. Bakın sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki son 2 sık iğne. İlk sık iğnemin altındaki yani sıra sonunda kalan ilk sık iğnemin altındaki trabzana batıp ip alıp çıkarıyorum. Tığıma ip alıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıp kalan 2 ilmeği tığda bekletiyorum. Sonraki sık iğnemin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Daha sonra kalan 3 tane ilmeği tığımdan çıkararak burada da yine eksiltme yapmış oluyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum ve yine ipimi kesiyorum. Bu sırada azaltmamızı da yapmış olduk arkadaşlar. Bundan sonraki sıraların hepsinde aynı işlemi yapacağız. Sık iğnelerde azaltma yok. Sadece trabzan sıralarında azaltmalar yapacağız. Yine sık iğne sıramdayım. İlk yaptığım bakın 2 zincir değil. İlk trabzan tepesine batıyorum. İlmek, bir zincir çekip ilmek oluşturuyorum. Battığım yerden çıkarıyorum. Bir zincir çekip buraya sabitliyorum önce ipi.
Daha sonra aynı yere batıp sık iğnemi yapıyorum. Sonra her trabzan tepesine birer tane batıp sıra sonuna kadar bütün trabzanlarıma sık iğnemi yapıyorum. Sık iğne sıralarında ekstradan yaptığım hiçbir işlem yok. Her sık iğne sırasını bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Aynı şekilde diğer sıralarda yaptığım gibi şöyle aralardan ipi yürüttüm. Bir üst sırayı örerken bu ipi de gizlemiş olacağım böylelikle. Daha sonra şu kalan şu küçük parça ipleri de en son kesip temizleyeceğim. Şimdi tekrar trabzan sırasındayız. Trabzan sıramız için ilk sık iğneme battım. Bir zincir çekip ilmeğimi oluşturdum. Battığım yerden çıkardım. 1 ve 2 zincir çekip ipi buraya sabitledim. Şimdi bu sık iğnenin altındaki trabzanım bakın benim hemen uzun trabzan. İlk sık iğnemin altındaki trabzanım hemen uzun bir trabzan. Tığıma ip doluyorum. Bu ne anlama geliyor? Sık iğne tepesine batıp ikili trabzan yapacağım. Battım. Tekrar göstereyim. 2 zincir çektim. Tığa ip doladım. Sık iğneye battım. İp alıp çıkardım. 3 ilmek var. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalanları bekleteceğim. Çünkü yine azaltma yapacağım. Bir sonraki sık iğnemin hemen altındaki trabzana batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. İlmeklerimi hafif uzatıyorum. İp alıyorum. Önce 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. 3 ilmek kalıyor. Daha sonra tığıma ip alıp 3 ilmeği tığdan çıkarıyorum ve yine azaltma yapmış oluyorum. Sonra bir sonraki sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonrakinin sık iğnenin altındaki trabzana batıp ikili trabzan şeklinde yine sıralamalarımı tekrar ederek sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonunda 2 sık iğne kalana kadar örüyorum. Sıra sonunda kalacak olan 2 sık iğne de yine azaltma yapacağım. Azaltmayla başlayıp azaltmayla bitireceğim. Bir önceki yaptığımız trabzan sırasında olduğu gibi. Evet, bakın sıra sonuna kadar geldim. Son 2 sık iğnem. Burada azaltmamı yapacağım şimdi. Tığıma ip doladım. Sık iğnenin altındaki trabzana battım. İp alıp çıkardım. 3 ilmek var. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2 ilmeği bekletiyorum. Tığıma ip doladım. Son sık iğnemin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. Tığımı ip alıp 3 tane ilmeği tığdan çıkarıyorum ve burada da yine azaltmamı yapmış oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yine ipimi kesiyorum. Bundan sonraki sıram yine sık iğne sırası. Bir sıra sık iğne yapacağım. Daha sonra yine trabzan sırasında eksiltmeler yapacağım. Size zaten yine gösteriyor olacağım. Hemen şimdi siyah renk ipimi alıyorum ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Sık iğne sıralarını her seferinde tekrar anlatmayacağım. Çünkü dediğim gibi her sık iğne sırası aynı. Tek yaptığım işlem trabzan tepelerine batıp bir tane sık iğne yapmak. Bu sıramı bitirip geliyorum. Evet, trabzan sırama geldim. Şimdi sık iğne sıram bittikten sonra ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. Her zaman olduğu gibi bir tane zincir çekip ilmek oluşturuyorum. Battığım yerden çıkarıyorum. 1 ve 2 zincir çekip buraya sabitliyorum. Aynı sık iğnenin bakın bir altındaki trabzan uzun trabzan. Yani bu ne anlama geliyor? İlk önce sık iğne tepesine batarak başlayacağım.
Şu başta görünen 2 zincirden sonraki trabzan size bu kısa trabzan, ben buraya kısa üstüne uzun trabzan yapacağım gibi bir algı oluşturmasın. Bakın biz az önce şu 2 ilmeği birlikte ördük. Beraber ördüğümüz için ilk trabzan değil, ikinci trabzanı baz alıyoruz. Çünkü burada bir eksiltme var. Burası bir ilmeğe düştü. 2 tane zincir çektim. Aynı sık iğnenin tepesine battım. İp alıp çıkardım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2'yi bekletiyorum. Sonraki sık iğnenin altındaki trabzana battım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 3 ilmeği aynı anda tığımdan çıkarıyorum. Yani yine azaltma yaptım. Sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan, bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan şeklinde sıralamamı takip ederek sıra sonundaki son 2 sık iğneme kadar geliyorum. Orada yine azaltmayı yapacağım. Ve yine zaten size anlatıyor olacağım. Bakın sıra sonuna geldim. Son 2 tane sık iğnem kaldı. Yani yine azaltma yapacağım. Tığıma ip doladım. İlk sık iğnemin altındaki trabzan, bakın kısa trabzan. Yani sık iğneme değil, altındaki trabzana batıp ilmek alıp çıkarıyorum. 3 tane ilmeğim var. Tığıma ip alıyorum. Önce 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Kalan 2 ilmek bekliyor. Tığıma ip doluyorum. Son sık iğneme batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Kalan 3 ilmeği aynı anda tığımdan çıkarıyorum ve azaltmamı yapmış oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Bu sıranın üstüne tekrar bir sıra sık iğne yapıyorum. Evet. Siyah renk ipimi aldım. İlk yaptığım 2 zincir değil, trabzan tepesine batıyorum. Ve bir zincir çekip ilmeğimi oluşturduktan sonra hemen sık iğne sırama başlıyorum. Bir sıra sık iğnemi ördükten sonra geliyorum. Sizle beraber trabzan sırasında yine eksiltmeler yaparak öreceğiz. Evet, sık iğne sıramı ördüm. Şimdi trabzan sıramı yine birlikte yapalım. İlk sık iğnemin tepesine battım. Bir zincir çekip ilmeğimi oluşturdum. Battığım yerden çıkardım. 2 tane zincir çekip ipi buraya sabitledim. Daha sonra bakın bu sık iğnenin altındaki trabzanım uzun trabzan. Sonraki sık iğnenin altındaki trabzanım kısa trabzan. Yani bu sık iğnenin tepesine batıp hemen ikili trabzan yapacağım. Battım, ip aldım, battım. Pardon, tığıma ip doladım, battım. İp alıp çıkardım. Önce 2 ilmeği tığımdan çıkardım.
Kalan 2 ilmeği bekletiyorum. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ip alıp çıkarıyorum. Önce iki ilmeğimi tığdan çıkardım. Daha sonra kalan 3 ilmeğimi tığdan çıkardım ve yine azaltma yapmış oldum. Sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan şeklinde yine standart bir şekilde aynı sıralamaları tekrar ederek sıra sonundaki son 2 sık iğneye geliyorum. Orada yine başladığım gibi eksiltme yaparak sırayı bitireceğim. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tığıma ip doluyorum. Sık iğnemin hemen altındaki trabzana batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce iki ilmeğimi tığdan çıkarıp kalan 2 ilmeği bekletiyorum. Tığıma ip doluyorum. Bir sonraki sık iğneme batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce iki ilmeğimi çıkarıyorum tığdan. 3 ilmeğim kalıyor. Tığıma ip alıyorum ve kalan 3 ilmeğimi tığımdan çıkararak bu sıramı da bitiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Ve bir sonraki sırada yine siyah renk ipimle bir sıra sık iğne yapacağım. O sırayı tekrar göstermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi o sırada ekstra bir işlem yok. Sadece şu azaltma sıralarında olan, trabzan sıralarında olan azaltmalar olduğu için trabzan sıralarını göstereceğim size. Bundan sonraki sık iğne sıralarımı tek tek göstermeyeceğim. Video uzamasın, çok fazla karışık olmasın. Evet, bakın azaltmalar yaptıkça şöyle görüntümüz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi sık iğne sıram bitti. Trabzan sırasına başlıyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Tığıma ipimi alıp bir tane zincir çekip ilmeğimi oluşturuyorum. Battığım yerden çıkarıyorum. 1-2 zincir çekiyorum. İpi buraya sabitledim. Şimdi bakın bu sık iğnenin altındaki trabzan uzun trabzan. Sonraki sık iğnenin altındaki trabzan kısa trabzan. Yani tığ ip doluyorum. Aynı sık iğneye batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Tığıma ip alıp önce iki ilmeği tığdan çıkarıyorum. 2 ilmeğim bekliyor. Kalan 2 ilmeğim. Tığ ip doladım. Bir sonraki sık iğnenin altındaki trabzana battım. İp alıp çıkardım. Önce iki ilmeği tığdan çıkardım. 3 ilmeğim kaldı. Tığıma ip aldım ve 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkardım. Sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Bu şekilde aynı sıralamaları takip ederek sıramın sonundaki son 2 sık iğneye kadar örüyorum. O son 2 sık iğnede diğer sıralarda yaptığım gibi yine azaltma yaparak sıramı bitireceğim. Azaltmalar sadece sıra başında ve sıra sonunda yapıyoruz. Onun dışında azaltmamız olmuyor. Bakın. Son sık iğneye geldim 2 tane. Şimdi tığıma ip doladım. Yani kalan son 2 sık iğnemden ilkinin altındaki sık iğne kısa. O yüzden tığ ip doluyorum. Sık iğnenin kendisine değil, altındaki trabzana batıp ip alıp çıkarıyorum. 3 ilmek var. Tığıma ip aldım. Önce iki ilmeği çıkarıyorum. Kalan 2 ilmek bekliyor. Tığıma ip doluyorum. Son sık iğneme batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce iki ilmeği tığdan çıkarıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Şimdi her sırada aynı eksiltmeleri yapıyorum. Ama size sonuna kadar göstereceğim. Çünkü burası, daha sonra bu 29'lu, daha sonra çevireceğiz. Bu kısım, daha sonra bu kısım, hepsinde aynı işlemleri uygulayacağız. Bir tanesini ben size göstereceğim. Diğerleri de aynısı olduğu için kendiniz rahatlıkla yapabileceksiniz. Zaten örgüye aşina olan arkadaşlar bu eksiltme kısımlarını çok rahat kavrayıp yapacaklar. Ama biliyorsunuz sadece sürekli örgü ören arkadaşlarımız değil, ilk defa örgü örmeye başlayan arkadaşlarımız da beni takip ediyor ve örgü örüyor. O yüzden her aşamasını gösteriyorum size ki ilk defa yapanlar rahatlıkla örebilsinler, sıkıntı yaşamasınlar. Çünkü bu model biraz zor bir model. Evet, şimdi siyah renk ipimi aldım. İlk 2 zincir değil, trabzan tepesine batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Şimdi ben bu sık iğne sıramı örüp geleyim. Sonrasını zaten yine sizinle beraber yapıyor olacağız. Böyle azaltarak yaklaştık sona doğru. Evet, bakın sık iğnemi yaptım. Şimdi yine trabzan sırasındayız. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Her zaman yaptığım gibi ilmeğimi oluşturup battığım yerden çıkarıyorum. 1 2 zincir çekip ipi buraya sabitliyorum. İlk sık iğnemin altındaki trabzan uzun, ikinci sık iğnemin altındaki trabzan kısa trabzan. Tığıma ip doladım. İlk sık iğneme battım, ip alıp çıkardım. 3 ilmek var. Tığ ip aldım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2 bekliyor. Sonraki sık iğnemin altındaki trabzana battım. İp alıp çıkardım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. 3 ilmeğim kalıyor. Tığıma ip alıp 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Daha sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan. Sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Son eksiltmemi yapacağım. Son 2 sık iğnem. Sık iğnemin, bakın en son yaptığım sık iğne, sık iğnenin tepesine batarak oluşan sık iğne. Bir sonrakinde tığıma ip doluyorum. Sonraki sık iğnemin tepesine değil, aşağısındaki trabzana batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce ilk 2 ilmeğimi tığdan çıkarıyorum. Kalan 2 ilmek bekliyor. Tığıma ip doluyorum. En son sık iğneme batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Tığıma ip alıp önce 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. Tığıma ip alıp bu 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Bir zincir çekip sıra sonundaki azaltmamı yapmış oluyorum ve bu sırada bitiyor. Şimdi bundan sonra bir sıra sık iğne yapacağım. Sonraki trabzan sırasını yine sizle beraber yapacağız. Sık iğne sıramı yapmaya başladım. Bu sırayı hemen hızlıca yapıp bitireyim. Sonrasını dediğim gibi yine sizinle birlikte yapalım. Evet, sık iğne sıramı yaptım. Şimdi trabzan sıramızı yapmaya başlayalım. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum bir zincir çekerek. Battığım yerden çıkıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bakın, uzun trabzan sonrası kısa trabzan, yani tığıma ip doluyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Kalan 2'yi bekletiyorum. Tığıma ip doladım. Sonraki sık iğnenin kendisine değil, aşağısındaki trabzana batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce ilk 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Daha sonra 3 ilmeğim kalıyor. 3 ilmeğimi tek seferde tığdan çıkarıyorum. Daha sonra tığıma ip doluyorum. Bir sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan. Sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin tepesine batıp ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnemin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Aynı şeyleri tekrar ederek yine sıra sonuna geleceğim. Sıra sonunda yine azaltmamı yapacağım.
Bakın son 2 sık iğneye geldim. Şimdi birlikte tekrar yapalım azaltmayı. Tığ ip doladık. Sık iğnenin tepesine değil altındaki trabzana battım. İp aldım, çıkardım. 3 ilmek var. Önce iki ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2'yi bekletiyorum. Tığ ip doladım. Son sık iğneme battım, ip alıp çıkardım. Önce iki ilmeği tığdan çıkarıyorum. Daha sonra kalan 3 ilmeği tığdan çıkarıyorum. Ve yine bir zincir çekip sıramı bitiriyorum. Bir sonraki sıram yine sık iğne sırası. Hemen siyah renk ipimi alıp sık iğne sıramı yapıyorum. Sonrasını zaten yine trabzan sırasını sizinle birlikte yapacağız. Sık iğne sıramı bitirdim. Tekrar trabzan sırama başlıyorum. İlk sık iğneme batarak hemen sıramı başlatıyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Tığıma ip doluyorum. Sık iğneme batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce iki ilmeği tığdan çıkarıyorum. Tığıma ip aldım. Önce iki ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2 bekliyor. Sonraki sık iğnenin altındaki trabzana batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Önce iki ilmeği tığdan çıkarıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. 3 ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Sonra aralardakileri aynı sıralamayla, yani sık iğnenin tepesine batıyorum, ikili trabzan. Sonra trabzanın bir sonraki sık iğnenin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Sık iğnenin tepesine batarak ikili trabzan. Bir sonraki sık iğnenin altındaki trabzana batarak ikili trabzan şeklinde yine aynı şekilde sıra sonundaki son 2 tane sık iğneye kadar ilerliyorum. Evet. Bakın son 2 sık iğnem kaldı. Tığıma ip doladım. Sık iğnenin tepesine değil altındaki trabzana battım. İp aldım, çıkardım. Tığıma ip aldım. Önce iki ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2 bekliyor. Tığıma ip aldım. Son sık iğneme battım. İp alıp çıkardım. Tığıma ip aldım. Önce iki ilmeği tığdan çıkardım. 3 ilmeğim kaldı. Tığa tekrar ip alıp kalan 3 ilmeği de tığdan çıkardım. Bir zincir çektim ve bu sırayı da bitirdim. Ve yine sık iğne sırama gelmiş oldum. Çok az kaldı arkadaşlar böyle azaltmalarımızın bitişine. Sık iğne sıramı yaptım. Şimdi yine trabzan sırasındayız. 2 tane zincirimi çektim. Tığıma ip doladım. Sık iğnenin tepesine battım. İp alıp çıkardım. 3 ilmek. Önce iki ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2 bekliyor. Tığa ip aldım. Sonraki sık iğnenin altındaki trabzana battım. 4 ilmek var bakın. Tığa ip aldım. Önce iki ilmeği çıkardım. 3 ilmeğim kaldı. Tığa ip aldım. Sonraki 3 ilmeği tığdan çıkardım. Aradaki sık iğneleri normal şekilde örüyoruz. Yani bir tane sık iğnenin tepesine batıp ikili trabzan, sonraki sık iğnenin altındaki trabzana batıp ikili trabzan. Dediğim gibi sadece sıra başında ve sıra sonunda azaltma yapıyoruz. Ve söylediğim gibi zaten çok az kaldı. Artık bitirmek üzereyiz bu parçayı. Gerçekten çok güzel bir çanta oluyor. Tasarımı tamamen bana ait bir çanta. Böyle başlamadım ama sonu böyle gelişti. Aklımda çok başka bir şey vardı. Ama sonra bu hale çevirdim. Gerçekten böyle daha güzel oldu. Yani ilk başlarken çantayı kafamda böyle tasarlamamıştım. O yüzden biraz örsök yaptım. Ama şu anki hali gerçekten
Çok çok içime sindi. Tığa ip doladık. Bakın son 2 sık iğne kaldı. Sık iğnenin tepesine değil, altındaki trabzana battım, ip alıp çıkardım. 3 ilmek. Önce ikisini tığdan çıkarıp kalan 2'yi bekletiyorum. Tığa ip doladım. Son sık iğneme battım, ip alıp çıkardım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkarıyorum. 3 ilmek kaldı. Tığa ip alıp 3'ünü tek seferde tığdan çıkardım. Bir zincir çektim, ipi kestim. Şimdi bir sıra sık iğne yapacağım. Sonra yine geliyorum. Evet arkadaşlar, sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar beraber azaltmamızı yapacağız. Sonra bakacağız kaç tane ilmeğimiz kalıyor. 2 zincirimi çektim. Tığıma ip doladım. Sık iğneye battım, ip alıp çıkardım. 3 ilmek var. Sıra ip aldım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Tığıma ip aldım. Sonraki sık iğnenin altındaki trabzana battım. İp alıp önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Tığıma ip aldım. Sonra kalan 3'ü, yani bu zamana kadar yaptığımız gibi yine azaltma yaparak başladık sıraya. Sonrasını örüyorum. Ta ki sıramın sonundaki son 2 sık iğneye kadar. Evet, son 2 sık iğneme geldim. Tığa ip doladım. Sık iğnemin altındaki trabzana battım. İp alıp çıkardım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. Kalan 2 bekliyor. Tığıma ip doladım. Son sık iğneme battım. İp alıp çıkardım. Tığıma ip aldım. Önce 2 ilmeği tığdan çıkardım. 3 ilmeğim kaldı. Daha sonra kalan 3 ilmeğimi tığdan çıkararak bu sırayı da bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Bir sıra daha azaltacağız arkadaşlar. Sık iğne sıramı yapıyorum şimdi. Sık iğne sırasından sonra yine bir sıra azaltma yapacağız. Evet, sık iğne sıramı yaptım. Şimdi yine trabzan sırasındayım. Ve yine azaltmayla başlıyorum. Her sırada yaptığım gibi yapıyorum azaltmayı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Bakın. Parça ipleri de arada örüyorum ki örgünün içine dahil olup onları da kaybetmiş olalım. Evet, son 2'ye geldim. Aynı şekilde daha önceki sırada yaptığım gibi burada da azaltmamı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi bir sıra daha sık iğne. Sonra bir sıra daha azaltma yapacağız. Arkadaşlar, sık iğne sıramı da yaptım. Şimdi yine azaltma yapacağım. Her zaman yaptığım gibi ilk sık iğneme batarak 2 zincirle başlıyorum ve hemen bir önceki sıralardaki gibi azaltmamı yapıyorum. Sonra aradaki sık iğnelerde azaltma olmadan ilerliyorum. Son 2 sık iğnem kaldı ve yine azaltmamı yapıyorum.
ve bir zincir çekip yine bitiriyorum. Şu an kaç ilmeğim kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Yani bu ne anlama geliyor? Şöyle aradan yürüteyim ipi. Kalan parçayı keseceğim sonra. Üçe düşürsek 1, 2. Yani şöyle yapsak çok az kalacak. O yüzden artık bitti. Daha eksiltmeyelim. 5 tane ilmek de bırakalım. İlk sık iğneme batıp hemen bir sıra sık iğne sıramı yapıyorum. Ve bu parçayı bu şekilde bitirmiş oluyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne. Şimdi bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve artık bu parçam bitti. Şöyle biraz yükselteyim kameramı. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Çok muntazam çıktı. Aynı şekilde burayı da öreceğiz. Böyle. Sonra çevireceğiz. Şu iki kalan kanatları da öreceğiz. Hemen örmeye başlıyorum. Bu orta noktaya, yani iğne taktığım yere dediğim gibi bir işlem yapmıyorum. O sık iğne boşta kalacak arkadaşlar. İğneden sonraki sık iğneye batarak hemen trabzan sırasıyla başlıyorum. Şimdi bu kalan kısımları böyle tek tek göstermeyeceğim. Hem sizi çok bunaltmak istemiyorum. Çünkü aynı şeyleri tekrar edeceğim. Bakın ilk sık iğneme battım. 2 zincir çektim. Alttakini kontrol ettim. Kısa trabzan, yani buraya uzun yapmam gerekiyor. Tığa ip doladım. Sık iğnenin kendisine değil, altındaki trabzana battım. Hemen ikili trabzanımı oluşturdum. İlk sırada biliyorsunuz burada da öyle yapmıştık. Azaltma yapmıyoruz. Bir sıra bütün şu 29 tane sık iğneyi örüyoruz. Sonra azaltma sırasına başlıyoruz. O yüzden bu trabzan sırasında bizim ilk trabzan sıramız oluyor. Burada azaltmamız yok. Bakın başladım azaltma yapmadan. Sona da geldim. Burada iğneme dokunmuyorum. İğneden önceki sık iğneyi de örüp, sık iğnenin altındaki trabzana denk geliyor burada. Örüp burayı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum, ipi kesiyorum. Şimdi sık iğne sırasına geçiyorum. Bu tarafta burasıyla aynı, her şeyi aynı. O yüzden burayı, sonra arkadaki 2 tane parçayı tek tek anlatıp göstermeyeceğim. Bunu ördüğümüz gibi örelim. Sonrasını çok küçük bir işlemi kalacak. Beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın ben çantanın size tarif ettiği gibi omuz ayrımlarını yaptım. Şimdi şu kısımları, yani ağız kısımlarını böyle etrafını bir sıra sık iğne döneceğiz. Daha sonra askısını yapıp çantayı tamamlayacağız. Ana renk ipimle döneceğim etrafına arkadaşlar. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle bakın köşeden, yandan, yani şuradan başlayacağım. Şuraya ipimi takacağım. Ortada, burada örmeden atladığım bir tane sık iğne vardı biliyorsunuz. Takıyorum ipimi buraya. Bir tane zincir çekip önce ilmek oluşturuyorum. İğnemi tığımı batırıyorum. Batırdığım yerden ilmeğimi çıkarıyorum. Bir zincir çekip ipimi önce buraya sabitliyorum. Daha sonra aynı yere batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra sırasıyla şöyle yukarıya doğru devam edeceğim arkadaşlar. Bakın ilki şunlar, 2 tane zincir. Hemen oraya 2 tane sık iğne yapıyorum.
Sonraki siyah olan kısım bir tane sık iğneydi. Sık iğne sırasıydı orası, biliyorsunuz. Oraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki sıra şu sıra. Bakın 2 zincirlik kısım. Batıyorum. 2 zincirlik olan kısma 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonra siyah sık iğne kısmına geliyorum. Oraya batıp bir tane. Trabzan sırasına 2 tane sık iğne yapmış oluyorum. Sık iğne sırasına ise bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın 2 zincirlik kısımdayım. 1, aynı yere 2 tane sık iğne. Siyah renkle yaptığım sık iğne sırasındayım. Oraya batıp bir tane sık iğne. 2 zincirlik. 2 zincirle başladığım trabzan sırasına 2 tane sık iğne. Sık iğne yaptığım siyah renkli olan sıraya bir tane sık iğne. Dediğim gibi trabzan sırasına 2 tane, sık iğne sırasına birer tane sık iğne yaparak çantanın omuz ayrımları için yaptığım kısmın etrafını böyle bir sıra sık iğne geçeceğim. Bu şekilde bir görüntümüz olacak. Evet, bakın sona kadar geldim. Şimdi şu en sondaki 5 sık iğnelik kısım var. Burada her sık iğneye birer tane sık iğne yapacağım. Tepe noktası burası. Her sık iğneye birer tane sık iğne yapıyorum. Şöyle elimi düzelteyim. Sonra yine aşağıya doğru. Bakın bir sonraki trabzan sırası 1, 2 sık iğne. Bir sonraki sıram sık iğne sırası 1 sık iğne. Bir sonraki sıram trabzan sırası 1, 2 sık iğne. Bir sonraki sıram sık iğne sırası bir tane sık iğne. Bu kısmı da bu şekilde örüyorum. Evet, şöyle düzelteyim. Evet, trabzan sırama 2 tanemi yaptım. Siyah renkle yaptığım sık iğne sırama bir tanemi yaptım. Yani şu kısımda yaptığım gibi burada da sık iğneleri yaparak aşağıya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın yukarıdan aşağı şöyle indim, sık iğnelerimi yaptım. Şimdi şu orta kısımda örmeden atladığımız bir tane sık iğne vardı. Ona batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra diğer parçaya geçmiş oluyorum. Diğer parçada da aynı işlemleri yapıyorum. Trabzan sırasına batıp bir, hatta şöyle biraz daha yakınlaştırayım. 2, sık iğne sırasına batıp 1. Trabzan sırasına bakın. Bir sık iğne, aynı yere bir tane daha sık iğne, yani 2 tane sık iğne. Siyah renk iple yaptığımız sık iğne sıramıza bir tane sık iğne.
Bakın sık iğne sırası. Burası da trabzan sırası. Bakın sona doğru geldim. Trabzan sırama sık iğnemi yaptım. Sonra 5 tane sık iğne olan tepe noktam var. Sık iğnelerin direkt tepelerine batıp yine 5 tane sık iğne yapmış oluyorum. Elimle de şöyle düzeltiyorum. Şimdi bakın buradan başladık. Sık iğnelerimizi yaparak ilerledik. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Trabzan sırasına 2 sık iğne. Sık iğne sırasına bir tane sık iğne yaparak böyle ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, bakın burada da sona kadar geldim. Şimdi arka tarafa dönmüş olacağım. Sonuncu trabzan sırama 2 tane sık iğne yaptım. Daha sonra burada da biliyorsunuz bir tane örmeden atladığımız iğne taktığımız sık iğne vardı. Ona batıp sık iğne yapıyoruz. Ve daha sonra diğer parçaya geçmiş oluyoruz. Burada yine aynı işlemler. Bu şekilde bütün bir çevresini sık iğne dönelim. Sonra sizlerle birlikte askılarını yapıp çantanın hem ölçüsüne bakalım hem de son halini görelim. Ben şimdi böyle sık iğneleri yapacağım. Tarif ettiğim gibi, diğer tarafta yaptığım gibi buraya geleceğim. Başladığım yerde bitirmiş olacağım. Sonrasında yine birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın ben tamamladım. Başladığım noktaya kadar geldim. Son trabzanıma 2 tane sık iğnemi yaptım trabzan sırasına. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum. Üstüne bir tane de zincir çekiyorum. Bu kısımda artık ipimizi kesiyoruz ve içeriden düğüm atıp gizliyoruz. Şimdi çantanın askı kısımlarını yapalım ve bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi askı kısmını yapıyoruz çantamızın. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben bir tarafın askısını yaptım. Şimdi diğer tarafınkini de sizinle birlikte yapacağız. Askımız için yine ipimi alıyorum. Şöyle sağdaki parçamın tepe noktasından, burada 5 tane sık iğne var biliyorsunuz. İlk sık iğneye takıyorum ipimi. Önce bir tane zincir çekip ilmeğimi oluşturuyorum. Battığım yerden çıkıyorum. Bir zincir çekip buraya sabitliyorum. Aynı sık iğneye batıp yine sık iğne yapıyorum. Şimdi bu 5 tane sık iğneyi örüyorum önce. Şöyle 5 tane sık iğnemi ördüm. Daha sonra bakın şöyle çeviriyorum.
Şu an ördüğüm sıranın altındaki sık iğne sıramda bakın şöyle ortadaki 3 tane sık iğnemde şöyle ilmek çıkıntıları var. Bakın şuralar. Buralara batıyorum. İlkine batıyorum. Buradan ilmek çıkaracağım. Şöyle göstereyim. İlkine şuradan batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. Tekrar ip alıp 2 ilmeğimi tek seferde tığdan çıkarıyorum. Yani buraya sık iğne yapıyorum. Bir sonrakinin yine bakın aynı kısmı battım, ip aldım, çıkardım. 2 ilmek ip aldım. İkisini tek seferde tığdan çıkardım. Bakın yaptığım sık iğne sırasının altındaki sık iğne sıramın bu bir sık iğnenin ters yüzü. Şu arkada görünen şöyle düz bir şekilde görünen ilmeğe batıyorum. Şu şekilde ip alıp çıkarıyorum. Daha sonra tığıma ip alıp 2 ilmeği tek seferde çıkarıyorum. Buradan 3 tane ilmek çıkarmış oldum. 3 tane sık iğnem oldu. Ve başlarken yaptığım ilk sık iğnenin tepesine batıyorum. Hemen sık iğne yapıyorum. Döne döne öreceğiz. Şu an toplamda bizim 8 tane sık iğnemiz oldu. 5 tane önden ördük. 3 tane de arkadan çıkardık. 8 oldu. Şimdi bakın ilk sık iğnem ikinci sıranın ilk sık iğnesini yapmaya başladım bile. Bu 8 tane sık iğneyi döne döne öreceğiz. Yani sıra kapatma yok. Her sık iğneye birer kere batıp sık iğne yapacağım. Şöyle. Bakın aynı bundaki gibi böyle döne döne ördüğümüz bir askımız olacak. Kısa bir askı zaten. Toplamda 36 sıra ördüm. 36 sıra bu 8 tane sık iğneyi öreceğim. Sonra diğer uçla birleştirmesini yapacağım. Birleştirmesini de dikerek iğneyle yaptım. O kısmı zaten yine size gösteriyor olacağım. Dediğim gibi şu an tek yaptığımız işlem bu 8 sık iğneyi örmek. Toplamda 36 sıra öreceğiz. Sıranızı kaçırmamak için, yani karıştırmamak için ilk başladığınız sık iğneye bir iğne, ilmek belirleyici takabilirsiniz. Ya da bakın şu yaptığımız ilk sıra buradan böyle sayabilirsiniz. 36 sık iğne olup olmadığını, 36 sıra pardon olup olmadığını anlamak için. Bakın şu an askımız artık belli olmaya başladı. Bu şekilde ben şimdi 36 sıra öreceğim. Sonra diğer tarafla dikerek birleştirdim dediğim gibi o kısmı da size göstereceğim. Şu şekilde. Böyle örelim. Evet arkadaşlar bakın askı kısmını ördüm. Şimdi 36 sıra dedim. Bir de ölçü olarak askı ne kadar oldu? Onun ölçüsünü de vereyim. Çünkü ipinizin incelik kalınlık durumuna göre farklılık gösterir sırada. Şöyle ilk başladığım sırasından ölçtüğümde 23 santimlik bir askı ölçüsü var. Bu yeterli oluyor çünkü şu kısımda zaten omuz kısmına denk geldiği için askı görevi görmüş oluyor. Şimdi en son ördüm en son sıramı. Bundan sonrasında iğne ile şu kısmı birleştireceğim. O yüzden dikebileceğim kadar ip bırakıp kesiyorum. Ve hemen iğnemi alıyorum.
Evet. İpe taktım iğnemi. Şöyle elimle de düzeltiyorum ördüğüm askı parçasını. Şöyle bakın, buradaki 5 tane sık iğneye denk getiriyorum ve buraya dikmeye başlıyorum. Dediğim gibi bu kısmı dikerek birleştireceğim. Bu şekilde dikiyorum. Şöyle sıkayım iyice. Bakın burada da sıra bu tarafta. İyice sıkılaştırıyorum. Bakın 5 tane sık iğneyi buradaki 5 tane sık iğneye birleştirmiş oldum. Sonra çeviriyorum ters yüzünü. Burada 3 tane sık iğnem kaldı. Başlıyorken yaptığım gibi de bitirirken aynı yere sabitliyorum. Yani sık iğneye batıyorum. Ördüğüm parçanın sık iğnesine. Alttaki şu görmüş olduğunuz bir alt sıradaki sık iğnelerin şu arkada görünen çizgi şeklindeki ilmeklerine batarak bitiriyorum. 3 taneyi de buraya sabitlemiş oluyorum. Evet. Şu an tamamdır. Bakın, askımızı da bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi ipimi düğümleyip keseceğim. Dilerseniz şöyle bir kere daha geçebilirsiniz, iyice sağlam olsun diye. İpimi düğümleyip keseceğim. Sonra sizinle beraber çantamızın ölçüsüne bakacağız ve son halini göreceğiz. Gerçekten çok güzel bir çanta oluyor. Biraz zorluyor. İlk defa çanta ören arkadaşlarımı daha da fazla zorlar. O yüzden biraz zor gibi gelebilir ama sonuç muhteşem oluyor. Ben bu modeli zaten çok uzun yıllar önce, 7 yıllık kadar önce anlatmıştım. Portföy çanta yapmıştım bu modelden. Kanalımda tarifi hala duruyor. Bu sefer böyle bir omuz çantası yapmak istedim. Ve gerçekten sonuca aşık oldum. Çok güzel oldu çünkü. Şimdi size son halini göstereceğim. Evet, şimdi ölçelim. Önce tabandan şöyle ortadaki kısma kadar 24 santim. Yine tabandan askı kısmına kadar olan kısımsa 47 santim. Askının boyunu zaten vermiştim. Ölçüsüne, elin ölçüsüne tekrar bakalım. Elimizde şu anda 39 santim. Astarlı ve astarsız kullanabilirsiniz. Her türlü kullanılabilir. Astarsız da kullanılır. Astar yapmanız çantanızın daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Evet arkadaşlar, çantamın bitmiş halinde şöyle size yakından göstermeye çalışayım. Gerçekten efsane güzel bir çanta oluyor. Modelinden dolayı bakın, şu an henüz hiç ütülemediğim halde böyle kalıp gibi duruyor. Hem çok tok duran bir çanta hem de çok şık duran bir çanta oldu gerçekten. Evet, çanta için arkadaşlar toplamda 450 gram ip gitti. Ama ipin incelik kalınlık durumuna göre miktar değişecektir. O yüzden 500 gram ip alın, garanti olsun. Bu ipin 150 gramı siyah renk olarak gitti. Geri kalanı tamamen ana renkte kullandım. Toplamda 450 gram, yani 300 gram hasır rengi, 150 gram da siyah renk ipten kullandım.
Detaylı bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ama aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Instagram sayfamda kanalımla aynı isimde. Aysha Hobi. Aynı bu kanaldaki isimde Instagram sayfam. Oradan da beni takip edebilir ve iletişime geçebilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.